Nɛr malä wëë kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ. Ɛ cäŋ 31 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Banɛ ripuɔn tin kɔn tin bee banɛ kɛ liŋ kä ripuɔn tin kɔn tin banɛ nyuak kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la ripuɔn danɛ ca nuŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kiɛ tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛnɔ. Ɛ ba ripuɔn danɛ ca nuŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni kä bɛ tëë ti kɔ̱kiɛn bä ti bä nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛ nhiam, nir tɛth luaac wëë kä yɛn i̱ diaal kɔn tin guɔ̱r kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛni, kɛ bi kɔn liɛŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ram pay yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl mi bumbum ka̱ŋ ma kanɛ kä kumɛ SPLA-IO. Tëëkɛ ripuɔn mi ca kulɛ lat, before a ka̱n yɛn i̱ nuŋ dɔ̱ŋ nɛy tin kɔn i̱ bi ruac gua̱a̱th ɛmɛ, nɔ kä video mi bɛ share kɛ yɛ. Tëë ram bi kɔn brief kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. But kɛ nhiam amɛn mɛ dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ amɛn jɛ lat kiɛ dee jɛ wä lat yɔ gua̱a̱th dan ciɛ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ko ca lat wee SPLM-IO wa jɛn cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kärɛw, you know, kualɛ kui̱c ɛnɔ kɛ kui̱ ko̱r mi ci tuɔɔk kä ko̱r mɔ gua̱a̱th cɛ tuɔɔk thi̱n wa tuɔɔk kä Maker Gaaguaŋ, tuɔɔk kä kam Doraar kɛnɛ Gatluak Lew. Nɛmɛ, kɛn diaal kɛ gaat Nuɔri, ti la gaat Nasir, you know, kɛ wa ca rɛn da̱a̱k, you know. But kɛ nhiam go̱o̱r jɛn ɛn can ɛmɛ dan tuɔɔk can jɛ kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ ko̱r rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk wa cɛ tekɛ list ci tuɔɔk. Ca lat ɣöö tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti yiëëkiɛn tɛth niɛn kan kulɛ confirm, but go̱o̱r jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn jɔɔk mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɔ bi kɔn mɛ dan lɛ rɔɔdɛ. Ban ji̱ ŋa̱c ɛ lɛ ŋu banɛ kulɛ ruac kɛ ripuɔt dan cä nööŋ kiɛ mɛn, cä ŋa̱c gua̱a̱th mɛni. Kɔ dee kɔn tekɛ ŋu dee kɔn tekɛ ŋäc kä mɛ dan tuɔɔk. Ɛnɔ canɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn mɛni ɛ gua̱a̱ kɛɛl luɔtdɛ. Gua, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö dee kɔn liŋ. Gua. Okay. Gua malɛ ciɛ malɛ. Malɛ. Malɛ wec Nuɔrä kɛɛliw. Gua ɛn ci lɔcdä jiääk kä ci lɔcdä jak. Kä mɛn ji̱ tuɔɔk kä Maker kɔn. Mi nhiam gaat Gaaguaŋ. Cäŋ yɛ dan ci duel wi̱i̱ baŋ. Mi waŋ jɛ baŋ lɛŋu. Mi rɛwdɛ ala wi̱i̱ gua̱ndan. A gua̱ndan. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn kaŋ ma kanɛ. Kaŋ ma kanɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɛ dämuɔɔr. Ɛ ŋot ken ni jiɛn. Cäŋ ɛ ruac kɛ jɛ nhiam nath. Cuɛ ji̱ nyuɔth. Cuɛ lar bi kaŋ ma kanɛ bi duɔth gua̱a̱dä. Kaŋ ma kanɛ ki̱niɛ lɔ bäl cu duɔth gua̱a̱dä muɔɔr. Mëë ca dämuɔɔr näk ci dämuɔɔr ciɛ col. Ci ko̱r ciɛ tɛr ci gaat duany gɛɛ kä cikɛ thuk te dee du. Ci yiëth kɛ jam. Min kuac mɛn cin kɛ jɛ. Mi tëëk mi tuɔɔk kä gaat duany. Mi go̱o̱r ɣöö bi wä rɔ näk rɔ. Kamɛ kanɛ di wi̱t guath thi̱n. Di rɔ guath. Ciɛ dee nhɔk. Ciɛ dee nhɔk ɣöö bi gaat duany bikɛ yiëth. I̱ bi jɔɔc i̱ kaŋ ma kanɛ. I̱ ci yiëth kɛ naa. Mi nyieeny do̱ra tuɔɔc kɛn Gatluak kaŋ di rɔ guath. Di rɔ guath. Mi dɔ̱diɛn yɛn gaat Gaaguaŋ. Ciɛ nhɔk ɣöö ba cin kiɛ riɛm ŋa̱a̱n duany ba ben wuɔth piny kä Maker kun thuaal. Wec kuɔthan cia nhɔk. Cia nhɔk ɣöö ba wec kuɔthan ba riɛmdan ben wuɔth piny thi̱n. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk ɣöö gaat i̱ tekɛ kɛ min lät kɛnɛ dee yɛn kɛ tuk. Dee yɛn kɛ jiök wiaa kä Nathɛr. Dee wä nyieny kä Nathɛr. Cia dee nhɔk ɣöö wec kun thuaal i̱ jɛn bi ko̱r bɛ yiëë thi̱n ɔ. Ko lar yɛn gaat Gaaguaŋ, lar yɛn. Ko duŋ cia do̱ra tuɔɔc jiök wur. Ko̱r ci nɛy go̱r bi ko̱r tuɔɔk wi̱i̱da mi bi gaat duany mi bikɛ näk. Dee do̱ra tuɔɔc dee wä. Cia go̱r wä nɛnɛ. Bia wec wi̱i̱ wä. Bia thuŋ mɛ ni kun bä luɔc rɔ thi̱n. Do̱ra tuɔɔc ci. Cäŋ ɛ dan. Mëë tuɔɔk ko̱r kä Nathɛr ti jɔɔr gat ci gua̱a̱r ti kä Nathɛr ti kä ŋa̱t. Ti kä Jubɛ. Ci ben ɛ tɛm. Kɛl kɛl tëë ca thuk ɛ ja̱ŋ. Cikɛ ben thuɔ̱k piny. Gat Lual Lɛw Thiɛp. Gat Lual Lɛw Thiɛp. A ji̱n wut mi gɔaa. Duŋ ruec ji̱. A thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Dee kɛpdu gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But gɔaa kɛpdu ni wän. Gɔaa kɛpdu. Kɛpdu tämɛ. Cɛ jiäk a riaw ko. Do̱ra tuɔɔc. Mi tëëkä ŋa̱t thɔŋ mi kä Makɛr. Mi kɛn kɔr kap kä nathɛ di biɛt. Gat Lual ŋäc pek gan ci li̱w. Pek gan ci li̱w kä gaat Duany kä jɛn ji̱n yɛn ɛ Kaŋ Makanɛ kɛn yɛn ɛ yɛn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Ko̱r ja̱a̱nɛ ti li̱w gaat Duany kɛ kä te dee dun. Dee yɛn te yey walɛ. Cäŋ ci do̱ra tuɔc ben kɛ muɔth muɔtdɛ. Cäŋ ci do̱ra tuɔc ben kɛ muɔth muɔtdɛ. Dee yɛn yey kuɔn pal piny. Dee yɛn wutdun ga̱ŋ ni. Dee yɛn wutdun cat ni dhɔl gatdi. Gatdi da̱rɛ rɛw dee yɛn wutdun ga̱ŋ. Dee yɛn wutdun ga̱ŋ. Ko dee yɛn ŋa̱c wun nɛ. Riɛk na thɛrɛ mɛ. Cɛ pɛn wi̱i̱dun. Ko tɛɛr yɛn. Wec gua̱a̱r. Cɛ kɛl kɛɛl ti ci duɔth. Tin dɔ̱ŋ dee waŋ na lɔ kaŋ ŋuak kä ŋut a thuɔ̱k kä bä cia kä nyɔk ŋi̱i̱c piny. Yɛn di̱t na thɛr tëë caŋ ëë tëë ca rɔ̱ɔ̱diɛn jiɛc. Mëëdan cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. La di̱t läm kɛ yaŋ dee yɛn yaŋ ka̱n. Dee yɛn yaŋ näk dee yɛn a lar mi ji̱n Gat Lual ëë bi ko̱r took ɔ kiɛ mi ji̱n do̱ra tuɔɔc bi ko̱r took ɔ. Cakɛ ji̱ yieth yaŋ dee gaat ti dual a tääm. Cu yɛn a nhɔk yɛn di̱t na thɛr ɣöö nɛnɛ bi gaat na thɛr ba rɔ̱diɛn nyɔk gi̱ni yiëër. Kä cakɛ gi̱eth yiëër ja̱a̱ŋ wec guɔ̱ɔ̱r yɛn di̱t na thɛr. Ɛŋa bi yɛ lɔ nyuɔth? Yɛn di̱t tin di̱t ɛŋa bi yɛ lɔ nyuɔth ɔ? Gua̱a̱ni lia̱a̱ yɛn nakä kɛ ɛ ja̱ŋ. Kä lia̱a̱ näk kärä kärɔ̱. Di̱t na thɛr jiac rɔ̱dun mi tëëkɛ rɛw tia̱th ti luakä kä yiëë. A Gat Lual Lɛw ci rɔ nyɔk ko̱r kɛnɛ wut mi cual i̱ do̱ra tuɔɔc. Yieth kä yaŋ. Yieth gat yaŋ. Wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makan. Wec rɔɔdu kɔɔr gaan ku rɔ guath mi ci ku ben la ko̱r mi näk ni dhɔɔl ku rɔɔdu guath a dhɔɔl la lɔ näk. Ɛ gat da̱ŋ rɛw. Ku te ri lɛ thi̱n. Ciɛ mar dee yɛn dual. Do̱ra tuɔɔc di dual. Di dual di ri cun ciɛ mëë ci wut dee cɔal Gat Lual ri cun. Cuɛ lar kuäär thilɛ mi lotdɛ ciɛn go̱o̱r dee nɛy rual ka̱n dämaar. Mi ci Gat Lual lɛ wä lar ciɛn bi jiɛn kuäärä bä te thi̱n dee yɛ pal thi̱n. Do̱ra tuɔɔc ci ben ni kɛ muɔth muɔ̱tdu. Ci ben kɛ muɔth muɔ̱tdu. Ciɛ ben kiɛk ni puɔ̱ny gaat na thɛr ciɛ yiaŋ ni thi̱n. Ci gaat na thɛr li̱w. Kɛl kɛɛl tëë kän kɛ duɔth kɛ kän kɛ duɔth ko̱r ja̱a̱n ŋotdɛ. Ciɛ ma na thɛr tëë kɛ lam te rɛydɛ kɛ lam wal te rɛydɛ kɛ ŋu. Wec gua̱a̱r na thɛr rɛydɛ tëë kɛ lam na thɛr. Yɛn di̱t na thɛr, yɛn di̱t na thɛr. Yieth gat i̱ yaŋ. Lamä kɛ gat i̱ da̱ŋ rɛw lamä kɛ. Lamä bi loc ko̱o̱r ɔ näk a ji̱ yaŋ. Ciɛ manɛ kɛ ci loc ko̱o̱r. Nɛy ti ci li̱w cikɛ ro̱ŋ. Nɛy ti ci li̱w kɔɔr ga̱a̱n cikɛ ro̱ŋ. Ɛn ka̱n mɛ liŋ ni walɛ tɛɛr kɔ mi ci ner, kɔ mi ci ner ka̱n mɛ liŋ tɛɛr kɛ jɛ, jɛ ner ni kɛ jɛ nɛmɛ. I̱ ciɛ ciek ti dee yiëëth. Ciɛ ciek ti dee yiëëth nɛnɛ i̱ bä wä kuäärä. Ciɛ maar kɔ pa̱nykun yɛn gaat ciɛ yɔl. Gat Lual Lɛw ɛ gat ciɛ yɔl. Do̱ra tuɔɔc ɛ gat ciɛ yɔl min jak yɛn kä ja̱a̱n nakä yɛn gaat ciɛ nyɛ liɛth diaal wec guɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi cia thar aŋäc. Cäŋ jiök yɛn ɛ Gat Lual Lɛw kɛnɛ do̱ra tuɔɔc i̱ wiaa dhɔrun. Dee kɛ wä dhɔr yɛn. Na thɛr wi̱i̱dan kɔn gaat ciɛ nyɛ liɛn ram a thok duëël yɛn wec gua̱a̱r ram a thok duëël yɛn. Ca gaat mäni kɔ̱ŋ dee wä näk ɛ gaat ciek ti ca ro̱o̱diɛn jek i̱ tëëk ɛ duŋdiɛn mi tɛɛr kɛnɛ dee kɛnɛ wä tɛɛr dhɔr yɛn. Ciɛ maari. Cäŋ mɛ kual a dee duŋ wut, ciɛ duŋ wut mi a Riɛk Macar. Ciɛ duŋ Riɛk Macar. Ci ben ni mi thuk kɔn gaat ciɛ nyɛ liɛth. In mi ciɛ ŋu ci tuɔɔk kä yɛ mɔ. Ko̱ la da̱a̱k kɛ di ko̱ dee rëëc. Cäŋ kɛn kɔn mäni ti. Mi wä kɔn mäni ti dee wec dee nɛy rëëc ɛ ko̱r. Ram mi lo̱k wä rɛy kɛ ko̱r la muc kɛ ni kɛ thok jiɛk wä gua̱a̱ŋ guic. Ŋän jɛ dee lar yɛn ɔmɔ. Yɛn ji̱n Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r. Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r. Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r. Pee mama. Cur yɛn nhɔk i̱ ba gaat duany rɔ ben kuɔth rɛy dhuaar. Cur yɛn nhɔk ka̱ŋ ma kan. Duŋ. Gua, diɛw jɛ ci kɔn diaal ti kɛ liɛŋ, kä ruacdan ci tuɔɔk gua̱a̱th mɛni. Mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛ very serious, ɛnɔ, cir mi naan ŋic kɔn. Ala ko̱r jɛn cɛ tuɔɔk, ɛnɔ, kɛ report ɛ ca lat ni kɛ nhiam, but kɛ nhiam then kan kɔn gör ba jɛ ŋa̱c. 'Cause ŋäc kɔn diaal mi naan lɛ rɔɔdɛ. Gör kɔn dee kɔn ti kɛ ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, ɛŋu mi tuɔɔk, kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ ci mi cia liŋ gua̱a̱th mɛni. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɛ min ci tuɔɔk ci mi liŋ kɔn ɛmɛ la ko̱r tuɔɔkɛ. Ɛnɔ kam nɛn tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛ rut in kiɛ dee kɔn lar ni kueth kɛ kɛn diaal. Ɛnɔ nɛn tin kɔn in cuŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ wä nhiam kiɛ dee kumɛ SPLA-IO dee rɛ wä nhiam. Ɛ nyɔk bä nɛy ti tiee kɛn i̱ tëë kɔn tëë fight kɛ ɣöö dee Nasir dee rɛ la free. Ɛnɔ kɛn i̱ tëë kɔn ti tɛr kɛ ko̱r kɛ ɣöö bi Nasir bɛ gɔaa bɛ thil riɛk mi dee thi̱n. But right now, ci lɛ wä ben lia̱a̱ rɛydɛ. Lia̱a̱ mɔ jɛn cia kulɛ liŋ ɛn ɣöö tëë ko̱r mi ci tuɔɔk. Kɛ nhiam diɛw jɛ kɔn diaal ci kɔn tëë ŋäcni kɛ guäth tëë kɔn tëë tuɔɔk ŋɔak kɛ jɛ. Ɛnɔ. Tëë la̱t kɛ rot in ni kɛ nhiam, ɛnɔ, lɛt i̱ cirɛ mi kɛ ruacni ni kɛn, 'cause ni ci na ruac ɛn ɣöö dee kuäär dee jɛ gɛr ala commissioner dee jɛ gɛr kä Nasir, right? Ci kɔn diaal tɔ̱ canɛ kɛ ŋa̱c. Mɛni mi ca lat ni ɛn ɣöö ci Gatluak Lew ca jɛ dee woc kiɛ commissioner, Honorable Gatluak Lew. Jɛn ca jɛ dee woc wi̱i̱ kɔam. Dee jɛ woc wi̱i̱ kɔam ɛn mi, ɛnɔ, ci Doctor Machar cɛ bi raar. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca yiath piny kä jɛ. Ɛ ruac ɛmɔ ëë ca yiath piny, ɛ ruac mi ca liŋ ɛn ëë diaal. Ca wee no̱o̱di, ca jɛ bi woc ɛn Gatluak Lew. Unless ci Doctor Machar cɛ bi raar. Kɔm ëëdan mëë ci Nathaniel Oyet cɛ order cɛ jɛ thöp ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Ca wee ca jɛ bi joc. Cɛ bi raar wi̱i̱ kɔamdan tëë thi̱n, bɛ ti wi̱i̱ kɔamdan tëë thi̱n. Unless ci Doctor Machar cɛ ben. Ban mɛn ci wä dueer kä jɛnɛ kä mɛn ca lat ce̱tkɛ report idan i̱ ca liŋ kiɛ ci ben kɛ nhiam. Ɛn SPLM-IO, ko la nɛr kɔn la kua̱r la ka gɛrkɛ, ce̱tkɛ mɛn dan cia ŋa̱c in ɣöö ca gɛr kua̱r ca tok. Mi ca kua̱r ca tok ni lo ba kä woc. Ɛnɔ, diɛw jɛ Nathaniel, diɛw jɛ tëëk ni ti kucɛ pressure ti ca jiök ni woc kuäär dan kiɛ commissioner ɛn dan kɛp Nasir. Mɛn mëë cɛ commissioner cɛ go̱rɔ bɛ jɛ woc. Nɔ kɛ nhiam, ram mëë nhiam mëë cɛ kɔn kuany, cua lat ni wä ni wä, cua yɛ reject, ca lat ni wä ram mëë cɛ bi la kuäär. Ɛn ci Honorable Gatluak Lew cu ŋot, kiɛ commissioner duŋ Nasir cu ŋot tëë guäthdɛ. Ɛn ɛmɔ, ɛ mi cɔl ɛ lan ɛ gua̱th idan. And then cɛ lɛ tɛr ram din mi ca bi kuany ni, mi ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Nɔmɔ bä cu rual din cu nyɔk ɛ noni. So kui̱c ɛmɔ ɛn walɛ, mi ruac kɔnɛ ci riɛk cɛ ku tuɔɔk. Kɛ ko̱r tuɔɔk ɛ pan kiɛ pan kä jɛ kɛ report dan ca lat. Mi mɔ cɛ ni ti ŋuan ci wi̱diɛn cɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th idan i̱ tuɔɔk ko̱r thi̱n. So kä guic jɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk. So kɛ report ɛ ca lat, kɛ thaap bäkɛl kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ala 6 a.m., you know. Kä Maker Gaaguaŋ. Ala ɣöö ca lat ni ɣöö do̱raar tëëkɛ buɔ̱ndɛ. Kɛ jɔwdan ca lat kä ti Gatluak Lew tëëkɛ buɔ̱ndɛ ala commissioner. Waŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ɛnɔ, kä Maker Gaaguaŋ nuinɛ mi. Ɛnɔ, cu kumɛ SPLA-IO cu rɔɔdɛ da̱a̱k kɛ report dan ca lat. Ɛnɔ. Kɛn ri kɔn dɔ̱ŋ wa tek rɛy ko̱r ɛmɔ, wa ti Ka̱ŋ Makanɛ tëë thi̱n, kä ti Pur Kɛt tëë thi̱n, ɛnɔ, kɛ just kɛ ti ca lat. So these are just a report, dee kɛ ni lat bɔn ɔ dɔ̱ŋ cikɛ thuɔ̱k, but ko̱r cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k ci ri mɛn dan ca liŋ. But other report kɔn ca lat dɔ̱ŋ dee kɛ la ka̱cni, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi ca lat ɔ ci na cikɛ li̱w, but report ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ni tin ci ria̱a̱r tuɔɔk kɛ ni da̱ŋ bärɔw. Na thilɛ clear information mëë jek, but kɛ ni ri kɔn ci mɛn dan tuɔɔk, gua̱a̱th dan tuɔɔk thi̱n ci kɛn a lat, i̱ ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ni. 'Cause la ku kɔn focus kä mɛn dan ci ɔ lat ni ŋu mi tuɔɔk. Yɛ mi canɛ kulɛ ŋa̱c inɔnɔ mɛ cɛ tuɔɔk banɛ jɛ kulɛ bi la na, kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. So kɔnɛ mɛ dɔ̱ŋ mi ɛ kac bä jɛ kuën jɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ kumɛ SPLA-IO cɛ rɔ dee da̱k ala thuɔ̱k ci mi ŋäc kɔn in koc. Ko̱ri dan ca tɛr kä Nasir cɛ diaal baŋ. Cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m kä gaat Nuäär ti ci ria̱r. Ɛnɔ ti dee Nuäär dee kɛ lät kä, of course cikɛ Nuäär lät kä already, 'cause legacy diɛn bɛ ŋot tëë thi̱n mɛn gua̱th yɛn nhiam. Ɛnɔ cakɛ bi pa̱r wec. So gua̱a̱th ɛmɛ ci ko̱r mɔ cɛ ci tuɔɔk, ɛnɔ ci ri mi naan ŋäc kɔnɛ. Kam do̱raar, ɛnɔ kɛnɛ Gatluak kɛ wa tëëkɛ buɔ̱n kɛ cikɛ riɛn da̱a̱k kä buɔ̱n kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ wa Ka̱ŋ Makanɛ i̱ kuɔ support ni do̱raar, ɛnɔ. Kä do̱raar wa jɛn cɛ ɣɔt ɛ kuany la commissioner duŋ Nasir County, ɛnɔ, kä Maker Gaaguaŋ. Ɛ jɛn gua̱dan wä ko̱r wëë tuɔɔk thi̱n. Wa Pur Kɛt kɛ report dan ca lat wa cuŋ kɛɛl kɛnɛ Gatluak Lɛw ala commissioner. Wa jɛn bä cɛ rɔ cɔl wä jɛn ɛ commissioner duŋ Nasir, ɛnɔ, kä Mandɛɛŋ, ala Nasir Mandɛɛŋ. So these are the two buɔ̱n in kɔn ca lat, ɛnɔ. Lo̱ mi ci yek mi cɛ tuɔɔk, then ba go̱r ba thar ba jɛ ŋa̱c. So mi ɛ kac, it's okay. Dee yɛn report dee yɛn lat piny gua̱th in bä, 'cause bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc kä ɣöö nɛ mɛ ci thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k, 'cause ca lat ɛ jɔɔc. Ka̱ŋ Makanɛ cuŋɛ kɛɛl kɛnɛ do̱raar, kä do̱raar cɛ ɣɔt ɛ kuanyɛ la ŋu, ala commissioner. Dɔ̱ŋ dee kɔ lar ɣöö kuanyɛ ŋa do̱raar, kuanyɛ Doctor Riek Machar. I'm sorry, kuanyɛ Nathaniel Oyet. Kä Nathaniel Oyet lɛri kɛ ŋa, lɛri kɛ Doctor Machar. So kɛ other part, Pur Kɛt ɛ wa jɛn cuŋ kɛɛl kɛnɛ Gatluak Lɛw. Kä ca kuany bä la commissioner kɛ lo̱ tëë kä Mandɛɛŋ. Ni ti kɔn tëë kä Mandɛɛŋ kä ni ti kɔn tëë kä Maker Gaaguaŋ wa kɛn ni tin kɔn tin ku clash kiɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kamdiɛn. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ wa cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ ni ti ci ria̱r kiɛ ni ti ci li̱w. So nɛ mɛni ɛ mi di thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔni. So mi ci nɛ mɛ dee kɔ lar ni ɣöö ci mi gɔaa ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ci naar dee li̱w kiɛ ci naar dee näk kɛ ŋɔaani ti dɔ̱ŋ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Jɛn kuiɛ liŋ gua̱th ɛmɔ mi cɛ tuɔɔk kä ɣöö wä na kä ɣöö ram mi ca kuany ala kuäär kiɛ commissioner la naar in lɛ la cäri kä bäni, you know. Of course mi ci Honorable Gatluak Lɛw cɛ lar ɣöö cɛn ben piny wi̱i̱ kɔam tëëkɛ mi dee guic bäni. Mi dee guic ɛnɛ. Ɣöö mi ci Dak Macar i̱ bi raar yieth ti diaal dee kɛ rialikä. Of course mi dɔ̱ŋ tëë ti gua̱c, alo ti gua̱c thi̱n, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi a kuäär ca ji̱ woc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ŋäc la bec ɛ bä mɛth ba pɛr ji̱ kä ca ji̱ woc. Yes, la just luac la tëë thi̱n kä la naath ɛnɔ ci kɛn a nhɔk, you know, ɛn raan dee rɛl lo̱k ɛn ɛmɔ. La kula gua̱a̱n ɣöö ji̱n ba ji̱ jiök ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ ji̱n ba ji̱ woc kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Ji̱n ta̱a̱ da̱a̱n lɛ thi̱n. But ca ji̱ buk wä gua̱ny kɛ piny kɛ ɣöö tëë nɛy ti la jiɛn tɛ̈ bikɛ rat yom kɛn ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r. Then ba ji̱ kulɛ woc ɛn then bi cu nyuur baaŋ lɔrä. Nɛmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ bä. Mi la̱tkɛ kä nɛy tin kɔn tin kuany kɛ kuäär kä kumɛ SPLA-IO dee kɔ lar ɣöö nɛmɔ duer. Ɛ nyɔk min dɔ̱ŋ dee Nuäär jɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gua̱th ëëdan ɛ nyieny na thi̱n kä Nasir ŋäc kɔn Ka̱ŋ Makanɛ tëë thi̱n jɛ ram mëëdan ɛ ca kuany la kuäär. Kɛ kɔr kä mëëdan ɛ ci rik tëë kɔn ɛ cikɛ tuɔɔk. Cɛ mëë cɛ la̱t. Cɛ ko̱r yɛ tuɔɔk. Jɛn ko̱r ɛ kua Doctor Riek Machar kua lɛ yɛn ɛ kui̱dɛ mɔni. So mi ci ri nɛmɛ la go̱rɛ bi na bikɛ nyuur thi̱n, mi cɛ wee kä dɔ̱ŋ dee na gua̱c thi̱n, dee na nyuur. Dee nɛy ti kɔn tekɛ Maker Gaaguaŋ dee kɛ nyuur, dee nɛy ti kɔn tekɛ Mandɛɛŋ dee kɛ nyuur. But there's problem there. So jɛn cia nɛn ni ɣöö ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk ci na ri näk, you know. Still, ka̱n full information ka̱n ni nuŋ, but I'm sure ba jɛ solve tɔ gua̱a̱pä, 'cause mɛn jɛ lɔc nath kɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn nyi kɛ gaat Nuäärä i̱ ko̱ri kɛn tɛɛr mëë ca̱ŋɛ kä Nasir. Ɛn ko̱r kulɛ te thi̱n te mi däk South Sudan kɛɛliw wä. Ɛ jɛn ko̱ri dan ɛ ca tuɔk kä Nasir. Mëë cɛ tuɔk kä Nasir ca ŋa̱c ɛn ɣöö the only place mi bum ni jɛn lo̱ŋ ɛ Nasir. So mi ca Nasir ca pɛlɔ kɛ gua̱thidan ɛ ca wi̱i̱ ya̱r a diw ca jɛ däk, and then ci nar in cu woc thi̱n bäth ciɛ dɔ̱ŋ bi mal bɛ ben. Yet still ci kumɛ cɛ wee kɛ wee nhiam, you know, ku territory ni diaal ku kɔ occupy tin di Nuäär tekɛ thi̱n. You know, kɛn ŋuani Nuäär i̱ nyiny kɛ kɛ ko jɛn ko̱r ɛ nhiam. Mil dee lar nɛ mɛ ciɛ dual, you know, ciɛ dual. But mi cɛ bi tuɔɔk ko bi na bi rual ɛ tämɛ. Ɛnɔnɔ ko ci duɔr cɛ ko wee kuɛth ɛ la thuɔk ko ca kua ko̱r tämɛ. Cäŋ ni mɛ kɛn ji̱ SPLA-IO kɛn ko̱r kɛn i̱ yath piny. Kɛ ŋäc kɔn ɛ guäth diaal cɛ nar in woc thi̱n. Then cɛ wee kä ɣöö bi na rin da̱a̱k kɛ kui̱ kuäärä. What I will say jɛ nɛ, mi di na ko̱r ca la nööŋ ŋak ba kuany ala kuäär ŋak ba lɛl inɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn gööl yɛn diaal lät yɛn kɛɛl. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö ba raan kuany ala kuäär go̱o̱rɛ ɣöö bi na cuɔ̱ŋ kɔɔr ŋak kɛnɛ ŋak. Ala mi la cɔal kɛ election, ba election ba jɛ lat. Bi na bikɛ vote, ɛ ŋak bɛ nɛ ruac. Ɔ cia ŋak cia nhɔk, okay, bi yɛ ruac inɛ. Then bi nɛy tɔ diaal tɔ bi cuɔ̱ŋ kɔɔr ŋak ɛmɔ. But gua̱a̱th ɛmɛ mi dɔ̱ŋ bi na yiëëth kiɛ bi na rɛn näk, Ɛnɔ kɛ kuäär mi dɔ̱ŋ ŋot ɛ thil mi ci ni rɔɔdɛ ni la̱r thi̱n la bi jɛ mɛ dee kɛ dee nɛ Nuäär dee kɛ focus kä ɣöö ɛn dhɔran ba jɛ rialikä dee bi ko̱r mi ba jɛ kap cuɔ̱ŋ ni dhän ɣöö bikɛ näk ni rɔ̱diɛn kiɛ bi rikɛ ti bikɛ tuɔɔk. So ɛ jɛn ɛ daan ɛn ciöt lar ni mini mi mɔ ɛ mi bec bec dee kɔn lar nɔnɔ. So right now ɛ ji̱ tɛ̈ran dɔl kɛn kɔn cause lat kɛn ni ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ci Nuɔri ci rɛ näk rɔ̱diɛn kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO kɛ kui̱ kuäärä. So nɔmɔni dee la mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ɛn wi̱ni mi. So go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn ɛmɛ di yɛn a ŋa̱c di yɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk ɔ jɛ ko becɛ, you know, becɛ ɛlɔ̱ŋ ni liɛŋ nath jɛn ɣöö ci naath cikɛ nyieny cɛ mi cia liŋ ɛ gua̱th mɛ jɛ lɔc nath dhɛr ni jiath ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci Nuɔri a rɛy näk. So nɛmɛ bɛ la jɛn report ɛn nhiam ɛn dɔ̱ŋ dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Ɛn ban nyɔk ji̱ kɛ report ɔ diɛn.